Que se deje caer. Aquí ya ayuda, aquí ya ayuda. Venga, bicho rica, nos vamos. Estoy pintando la habitación aquí. Digo, a 11 euros el mes. No, ya lo sé. Pega 2 o 3 años parado. Pega 2 o 3 años parado y volver. Una locura, es una locura. Buena posición, ¿no? ¿Cómo pongo a Pichi por delante? ¿Te has dado cuenta? ¿No? Ha pellizcado ahí. Pero es una L. Está puesto. No hace falta, y allí, la que he tenido también que durado, oye, medio que le he dicho, te quedo tirado vuelta. Y la semana pasada, un porterazo tirado, te la quito los tiros. No, yo aquí tengo ya gracias. Qué barbaridad. Chicos, vamos a meter charla y todo. Ya el primer día te pasamos una charla de sacrificio, esfuerzo, acción. A mí no se me puede olvidar. Si quieres, si no, no. Ah, sí. Oye, pues, espérate. ¿Sabes qué? Vamos a meter también. Está buenísimo. Ah, es verdad. Si quieres repartir el fútbol agua. ¿No queréis más fútbol? Y yo el juego se me pasa solo al frente. Ninguno va a tocar. Oye, tío, va muy del fútbol, ¿no? Ah, rollito. Sí. Empieza diciendo, ¿sabes? Pero me quiero ahora. Sí, vamos a hacer un cafelillo con el López. Ah, no, vaya para allá a hablar. ¿Qué te contaré? Vamos a hablar, Ale. Si quieres me pasa por ahí. Ahora voy para allá. Sube. La larga, ya los huecos. Buena más. No, Pedro. Hay que saber. Buena, Juan. Nada, bien. Se ha llegado ya ¿se llegó? Esta semana. Claro, estamos de moda. Exactamente. De mi equipo. Dale. Buena. Oye, pero...
Ah, es el de la técnica. Dicen que está muy bueno. Está térmico. Solo baja. Ah, bueno, a comer yo no sé. A ver cómo se te va a... ¡Muro! ¡Allí! No, Maribel, es otro nivel. Cambio, Darío. Le voy a regalar la camiseta. Ellos tienen que ser un mago. Esa es la clave. No. Cambio, Albi. Bueno. No, es como Maribel Moda. No es Maribel Moda, Yo salí de ahí a los 3. Salí de ahí a los 3 minutos. Vámonos, Freddy. No, vamos y venimos para acá. Oye, Es que no te puedes meter para acá. Más solo, vamos ir para allá. Más solo, vamos. Medio. ¡Qué buena! ¡Solo! ¡Cuidado! Está bien hecha. Cuidado. Vamos a las 11:30. Acabamos a 12:30, te duchas, le tiras al centro. La zona B había no. Funciona para que la va a cambiar. No, es que tú estás en otra situación. Nosotros... La zona B del escuadrón. no puede estar. Dile para Laura, no, es que eso es de Pari. El sábado voy de Pari. Gracias, Laura, ¿tú qué? ¿Qué no? Aquí temprano. No, digo se supone que sí. No, porque hermano me dijo dentro. Que sí, dentro. Si luego llega el sácale una, o sea, no cómo se llama el camarero. David, sácale una mesa, se mete la cuchilla de una mesa. La Laura. Pues para allá, ¿no? Nacho, vamos a por eso. Dos con la cero. Sí, empanadilla potente. Bien hablado, chicos. Se pueda. Me he tirado. Vamos a probar el portero.
Buena, vamos, no pasa nada. La siguiente entra. No pasa nada.
Tony,
de queso de cabra con chocolate, tío. Rafa, no sale, no sale. ¡Se la queda!
No son patatas con jamón. Chicos, vamos, Estamos en el partido, vale, derecha. Vamos, Juan, baja. Va solo. Buena bola. Buena. Vale. ¡Golpe! ¡Bien acá! ¡Enorme! Mira, mira. Mira derecha, Emi. Mira, Darío. Gira. Voy. El sábado que viene que cae. Claro, que lo va a celebrar. ¡Venga, tío! ¡Mencho! ¡Salí! ¡Acá, portero! ¡Portero, vamos ya! Es para eliminar la... ¿Cómo se dice la comisionada? Habría que poner una de pincho. A mí, por lo que me han informado en casa, me han dicho, esa es la comida de Navidad. Es malísimo, tiene equipado, nosotros. 20.000. Si va a salir después. Que yo no sé ya beber siempre, que yo no sé beber mucho. ¿Cuándo ya voy al número seguro? Sí, pero no. Mire, Martínez, si tú fichas con este equipo, yo vengo todos los partidos. ¡Hoy! Y luego digo, mira, al final vamos a ir a no fichaje. Vamos a la siguiente. ¡Cambio! ¡Dale, aprieta! ¡Dale, Emi! ¡Eso es! ¡Ah, mierda! Vale, vamos, Bruno, va. ¡A la izquierda! Oye, al final nos vamos a ir de viaje. El viaje yo... Hacho, de verdad, ¿qué pasa? Métete en el campus de Jacob. Es lo que pasa mucho con eso. Tío, venga, va. Espero que David ya... ¡Buena!
La mía es tuya. Estás inventado ya. Mira, Tony. ¡Pase! ¡Pase! ¡Ven, Decano! ¡Vaya, Decano! ¡Saladri! Altamente pasó, ¿de qué te ríes? No, pero me pasó que me di cuenta. Pero yo no, porque yo en mi cabeza digo yo, no máquina no va. En partido. ¿Qué la doy yo? Y le pone programado. Cuando ya programado. Yo no lo estoy entendiendo. Ahora viene el partido. Muy buena. ¡Adiós! ¡Adiós! ¡Derecha! ¡Llega! ¡Esa es! Sí, lo que necesite y ya te lo devuelvo. No, quiero decir, a veces lo que se hace es bajar un poco y hacer duro, pero... ¡Caza un poquito, va! Muchas gracias. ¡Un poquito, vamos! ¡Lleva! Dile al capitán de tu equipo que venga por aquí a pasar. ¿Voy a desayunar? Vamos a la encuesta el sábado 22. ¡Todo el resto! ¡Aquí!
Vaya a pasar alineación. Y te la tira, Y me avisáis también en la transmisión. Ahora mismo lo avisamos. ¡Rafa, lúchala! ¡Lúchala! Cambia mucho la película cuando viene. Pero solo había un partido. Fabi, te decimos cositas. ¿Qué queda? Vale, chicos, defendemos hasta el final, ¿vale? ¡Mira! ¡Buena, Juan! ¡Bien, tío! Yo le tengo cogido que sale por la izquierda. Pero que es diestro, que es diestro. Le pregunto y dice, no, sí, diestro. Digo, Pero no, le pega también con la fruta. joder, ya ves. Ah,